Республикадағы ортамақ профессиональный өгілдік бешеткін училищелерінің азық әзіктер көні бүл өзін жүзін ештірілші. Аны ештірші Хакасияны өгілдік база наука министерствазы, Хазнаның бюджеттік профессиональный өгілдік пірігізі база Хакасиядағы 12-гізінші бұу. Тоғазыға өнетін қығыртылшалар, 9-гі кластағы өгілінжілер. Асықтағы 12-гізінші бұу зар бүкін аймақтағы 9 школының 132 өгілінжізі келпары бұсқан. Оларын өгілді өгілдейларының таныстырған. Мында 6 аймақ профессия үгрініп аларға шарер. Электрике, бүдіргіже, и баразында хайын жанкізе, баса машина тұқтер ұсқа. Бұл специалистер біздің республикада ең керектер. Сағым 30-ті ұртымақ үгірдік алшамынды 277 кізі. Бұл училищені тоғысқан студенттерінің 7% тоғысқа кіріп алша. Аның басқызы үгірден ғорыты ұзарача. Бұстың тоғызының салтырларын көзедер үшін училище аймақ маралырды араласша. Шылдыңда біз түгініме конкурсты аралыс шепс правительствада. Аның еңіне керек неме специалистерді піске деп пирілші қайдық специалистер бізді лицензиядан бар. Ол специалистердің арасында бізді самый керек. Специалистер бүнгі күнді ол специалистер бірайдығы республикада бізді районды керек специалистер. Алардағы школалардың келген үгірінжелерінің тоғазық ештіргенлер, аймақтағы жонға тоғыз тапшын кіннің тоғыншылары, училищені үгірінчілері базы шақсы үгірінчеткен студенттер. Ал жыларға аймақ мастер-класстар берілгенлер. Электриктер лампочкаларының аймақ көрімнерінің таныстырғанлер. Астамық темнежен ұстар коктейл хайди елшеткенін көзіп бергенлер. Болғанын алы аны амзып көрергі, базы босқа ит көрергі шаратылған. Оғақыны болған, менің арқыстарым, Уга махтыпшылар бу училищені. Прелар сахчылар, может, пері келерлер. Ану прелар город парекшылар. Но мин сахчым, на 11 класс сондың туыс кел, нема, город сабарырға. Мағат профессиял бал фигурынмаларға. Профессиональный училищені азық әзіктер көніне келпарған шитер, пусха тоғыз тәлерін сын ұңдайда пастағызны көріп алдылар. Бұ тоғазық соңында бер үгренерге келер кізілер, еледі табыл барарына әзініз бар. Хайди чедерлер шонда, мен бүдіргіжі болар жықпын, мені үгретлі салдынар.